Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Colosas Kapitulo 3, bersikulo 13. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, agiinnanos ken agpipinnakawankayo. Masapul nga agpipinnakawankayo a kas iti panangpakawan ti Apo kadakayo. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tangay kuna ni Kapitan nga open ti agsao para kadagiti agasawa, kastoy ti maibagak. No adda pagkurangan ti tunggal maysa, aggiinnanos ken agpipinnakawankayo. Masapul nga agpipinnakawankayo kas iti panangpakawan ti Apo kadatayo. Nangruna ket makuna a Kristianokayo nga agasawa. Dayta laeng ti maibagak, kakabsat. Talaga met ni Jolina, a. Nagtured a nangted iti pammagbaga kadagiti agasawa idi napalabas a panagsasarita idiay barangay hall. No siak la a maysa, saan koma a rumbeng nga isu pay a balasang pay ti mangibaga iti kasdiay. Ne, apay met, nana? Awan pay met kapadasanna maipapan iti estado ti agasawa. Uray pay, nana. No ammona la ketdi, mabalin latta. Para kaniak, ay, narigat ti agsasao no dimo pay napadasan, Ruel. Ammom, Jolina, raraemendaka dagiti dadduma a kalugarantayo, gapu ta nalaingka kano a mammagbaga. Ken nagpintas ken nagsayaat kano dagiti balakadmo. Kasta kadi? Kinapudnona, diak maaramid dayta no awan ti Dios kaniak, Rica. Sabagay, ammo met ti amin a kanayonka a makimisa. Ken managbasaka pay iti Biblia. Isu nga adu ti maadalmo. Uray makuna nga awan pay ti kapadasam maipanggep iti dayta a banag. Joe! Day, sika met gayam, Ruel. Wen, ala, umayka. Uminumta pay ti arak. Sika pay laeng ti uminum ita. Narigatayen. Papanam aya, pare? Ay, unay ay, nagbangloka. Pasiarek man ni Jolina idiay balayda. Ha? Agrayawka kenkuana, pare? Ket no, no. No ania, pare? Ket no napilin sa met daydiay. Amangan no dinaka kayat, pare. Gapu ta dika met mannakimisa a kas kenkuana. Awan kas iti padasek met a ti gasatko kenkuana, pare. Ay, sabagay. Hustoka, pare. Sapay la koma ta gusto met kenka ni Jolina. Mabalin kadi ti umay pumasiar, Jolina? Mabalin latta a, Manong Joe. Agyamanak ngarud, Jolina, a. Ania kadi ti ibagam, Manong? Kas maysa a baro, pasiarek ti kas kenka a balasang. Agar-arem sa met kenka daydiay a Joe, Jolina. Wen, Tatang. Ket, kayatmo met kasta kadi? Ala, ni Tatang. Ket, nakasaysayaatka kenkuana. Apay, Tatang, no nasayaatka iti maysa a tao, kaawatan a kayatko metten? Ania koma pay ngay? Tatang, uray dimo kayat ti maysa a tao, pakitaantayo latta iti nasayaat. Ta ania ngay ti magunggonam no dagiti laeng gagayyemmo ti pakitaam iti nasayaat? Nagadun a nasaom. Ti damdamagek no kayatmo met daydiay a Joe. No bilang laeng, Tatang, dakes kadi? Sabagay, awan met ketdi ti pakibiangak dita, anakko. Ngem no mabalin la koma, ket piliem tay lalaki a nasayaat ti kababalinna. Jolina, ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Joe. No kasta, agpadata ngarud. Oh, yahoo! Sobraka met. Overacting. Kasaritakto ni Nanang. Iti kasta, agkasarta nadagus, Jolina. Ala, adda kenka dayta. Okay, agyamanak, ha. Ania? Sinungbatamon ti ayat ni Manong Joe? Wen, Rica, agayan-ayatkamin ken ni Joe. Ket, kaano ngay ti kallaysayo a dua? Iti mabiit. Ammom, adu ngay ti makakitkita ken ni Manong Joe. Mammartek kano met. Ay, dayta met ti nakuna ti inana. Ngem panagkunak, addanto siguro pagbaliwanna inton agasawakamin. Sabagay, bareng a no agbalbaliwto inton adda pamilianan. Ni met gayam Jolina ti asawaen ti anakyo, Nana Alma. Awan ti mabalin, ta isu met ti kayat ni Joe. Sabagay, mayat no ni Jolina ti asawaen ni Joe. Bareng no mabagbagaanna ket agbaliw ni Joe. Ay, este! Agsingsingpet kunak koma. Bareng a, sapay koma ta pumudno dayta imbagam. Ading! Maysaman pay a bote ti arak ditoy. Ken tay paboritomi a pulutan. Maysa nga order. Pare, pare. Kunak met nga agawidtan. Saan. Dita pay lang. Nakitam met nga nag-orderak iti arak ken pulutan. Ay, talaga met, ah. Dika agdanag, pare, ha? Siak ti makaammo. Adda kuartak ita. Aya? Amangan no agunget ni baketmo, pare. Nay, dimo unay a, narigat no agapakayo met. Nanloko. Uray, pare. Ta nalpasen ti kallaysam. Asawakon. Sabagay, nay, mannakimisan ni baketmo, pare, a. Ken makunaan nalinteg a tao. Ay. Isu a nagasatka, Pare Joe. Ay, wen met a, pareko. Ammom met a pilien ti babai nga asawaem a. Malaksid nga adda bukodna a balay, makuna pay a nasingpet ken mannakimisa pay. Ken nagasat met a ni Jolina. Ngamin, uray no kastoyak laeng, pare. Kitaem met a, guapoak. Ay, Unayka metten, Joe. Gapu laeng ta agtaltalnaak, iyad-addam ketdin ti agin-inum iti arak. Masdaawak man kenka, Jolina. Kasta aya ti mannakimisa a tao, naglaing nga agunget. Dinak man ikasta-kasta. Maum-umaakon iti kinabartekmo. Ay, dika kadi agung-unget. Nalakaka a bumaket no ungetka nga unget. Ania? Uray partikeroak. Ta guapoak met saan aya, baket. Kinapudnona, ap-apalandaka dagiti padam a babbai. Gapu ta sika ti inasawa ti guapo a kas kaniak. Ay, pakpakawan! Uray awan asawak, no kas met la kenka a partikero! Ania? Kanayonnaka nga ungtan ni Jolina? Kasta ngarud, nanang. Isu a ditoyak pay laeng balayyo a maturog ita rabii. Ta apay ngamin aya? Kagurangna ngarud ti panagbarbartekko kano. Dinak kano kayat. Ket sigud met nga agbarbartekka. Idi pay laeng. Apay ngarud a nakiasawa kenka no talaga met laeng? Isu ngarud a masuronak, nanang. Nia la, ditoyka ngaruden balay a maturog. Ay, awan met gayam panunot dayta asawam. Imbes ketdi koma nga asikasuennaka ta nabartekka, ngem ungtannaka ketdi. Alla, Jolina, adda manen ni lakaymo idiay tersena. Kasta unay ti bartekna. Ti nasayaat, mapanmo laengen iyawid. Hay! No isu ti kayatna, bay-am dita. Makapa-high blood. Bagbagaam ngamin a iti nasayaat ti asawam. Ay na, inaramidkon dayta, Rica. Ngem talaga a natangken ti ulona. Ala, sige. Dayta laeng ti umayko ibaga kenka. Mapanakon. Sige, Rica, ket agyamanak, a. Ay, unay metten ti kastoy a biag. Awan pay serbina a mannakimisaak, ta maysa met a bartikero ti asawak. Jolina! Jolina! Nay, adtoy ni darling mo. Ay. Ni, apay, Manong Ruel? Uray. Ay na. Sige, pakidanon lattan ditoy. Mayka, pare, pare. Addatan ditoy ridaw ti balayyo. Gusto ya, pare. Pare. Ne, magammokan ken ni lakaymo, a, Jolina. Mapanak met, ne, door to door service. Talaga a buisitka, Joe! Mangibabainka! Sika ti buisit! Ta dimo ammo ti makibagay kaniak! No pudno a manammatika iti Dios, ipakitam koma iti aramidna! Pakpakawan! Uray matayak, diakto pulos a namungan ti dakes nga aramidmo! Ah! Annay ko! Dayta ti gunggonam! Ti kunam, diak bumalas! Oy, sino kadin dayta a mapaspasamak kadakayo? Nanang! Nanang! Dikay la agbain. Nanang! Nagalas ti aramidyo! Urnosenyo ti bagbagiyo! Saan a laban wenno karate ti sungbat iti parikutyo, anakko. Ay, napunnoanak ngamin, Tatang. Nakababain ti inaramidmo. Sika pay a babai ti nangbugbog iti asawam. Iwarwarasen ni katugangam ti inaramidmo iti anakna. Sa pay naglaingka a mangbalakad iti padam a tao. Nalpasen ti amin, Tatang. Ket sapay la koma ta agnakemen ni Joe. Sika a mannakimisa ti rumbeng nga agpakumbaba tapno maliklikan ti riri. Nan, kitak man? Ay, sus, pare. Pirmi met gayam. Uray la bimmukol dayta mugingmo. Anak man katawaen a kasta. Naut-ot pay laeng ti mugingko tapno ammom. Sorry, pare. Ay na, natumpongam ti natayag ken karatista nga asawa, pare. Naimbag a, ta dinaka pinagbalin a punching bag. Wen ngarud, pare. Adu idi ti nangibaga a nagasatka, pare. Ta makadios ni Jolina. Naanos ken nasingpet a babai. Dayta ngarud ti makagapu no apay a nagtaltalekak a maawatannak ken mapakawannak no ania man ti pagbasolak kenkuana. Ngem, ngem saan, ta delikadoka met gayam no isu ti makapungtot, pare. Agasawakayon ken ni Joe, anakko. No adda man pagkuranganyo iti tunggal maysa, ay ket agpinnakawankayo a. Tatang. Masapul nga agpinnakawankayo ta agasawakayo ket ngarud. Wen, Tatang. Daytoy a pammagbaga ket para kadakayo a dua. Diyo koma kunaen a para laeng iti maysa kadakayo. Ania, Joe? Wen, Tatang. Agyamanak iti pammagbagayo. Dayta laeng ti makunak kadakayo nga agasawa. Sapay koma a, ta saanyo a tagidaksen. Nangruna kenka, Jolina. Wen, Tatang. Dikay agdanag. Maawatankayo. Nasayaat. Ngamin, nakaadalkayo met. Addan nakemyo. Isu a saan a rumbengen a bagbagaankayo pay. Ti nasayaat, idarummo ketdi dayta asawam. Maruam. Ania? Wen, mapanka ken ni Kapitan. Saanen. Nakababain met dayta. Ipakitam nga uray babai ket mabalinmo nga idarum iti panangdangranna kenka. Saanen, Nanang. Awanto met laeng ti serbi dayta. Ania? Ibagbagak la ngaruden ti kasayaatan nga aramidem. Kasta ketdi ti ibagam? Sige, makaammokan! Jolina, pakawanennak koma, baket. Bigbigak a basolko ti amin. Gapu ta kanayon met a bagbagaannak ngem dika inkankano. Nasayaat met ta nakaamiriska, Jo. Ket pakawanennak met a no naaramidko kenka ti kasdiay. Jolina. Aklonek, mannakimisaak. Ngem laglagipem koma. Taoak laeng a masakitan met. Wen, Jolina, baket? Maawatanka. Ket ikarik, agbalbaliwakon. Agyamanak, Jo. Dika agdanag. Ta kas nakunakon, adda met basolko. Isu a rumbeng laeng nga agpinnakawanta. Agyamanak, Jolina, ta pinatgam ti awisko a ditoykayo balay a mangngaldaw ken ni Jo. Wen a, Nanang, alangan met a paayenmi ti awisyo. Agyamanak, ket maragsakanak para kadakayo a dua. Gapu ta nakitak ti pudno a panagbalbaliwyo, ket naurnoskayo ita. Rumbeng laeng, saan kadi, Nanang? Ay, kunak la ketdin, no diyo maurnos ti amin. Nanang, respeto ken pannakaawat laeng ti kasapulan ti tunggal maysa. Iti kasta, awan ti riri. Kangrunaan ti amin, ti panagtungpal iti bilin ti Apo kas maysa a Kristiano. Wen, pudno dayta a kunam. Ket naamirisko metten dayta. Ken pakawanennak met, Jolina, gapu ta madi ti ugalik iti kallabes. Ngem ita, gapu ta makitak ti panagbalbaliwyo, isu a nakaamirisak ket agbalbaliwak metten. Isu a pakawanennak, ha? Nanang, awan ti rumbeng nga idawatanyo iti pammakawan. Ta uray siak ket nagbasolak, isu a pakawanendak met. Uray kunaentayo a mannakimisatayo, ngem dumteng latta ti panagbiddut gapu ta taotayo laeng. Ngem ketdi, ditay koma liplipatan ti makuna a panagpinnakawan. Ta dayta ti pagayatan ti Apo kadatayo a parsuana, kas mangipakita iti ayat nga isu ti kangrunaan iti amin. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radio ni Jonalyn Menzi Cariño. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Naimbag nga oras kadakayo amin.